lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, pakatipun tamu arap niting milagrosang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalu-lalu na. Lalu-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at maging epektibu pang panulut at pangatuklas ning tune masanting a bakuna para kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatanungan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, mibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu. Ibpa, king mayupaya mung kasaupan. Amen. Yan ang sa Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananasan nang ing sakramento ning kasal, muklaran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la. Antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at akit. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. Ing malugud mung kalingapan, karin mi la lalung panibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan. Ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili mung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ibie mi nang lubus kang Kristo ring kekaming pusu ngening Paskung iti. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal Doldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kapangkabak, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Manatulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal Doldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Manatulus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, na ing atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan na at pisiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, lalu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi kang Kristong sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sari-sarili tamung kapagnasan. Ita ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu, indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Pamagtagulaling, itamu ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning banal a kapulungan, Indu na ka namang alang anggang saup. Ngening mananu ka king lugud keka, ring pusu mi, tatagulalan mi sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi nyang mebinyag kami. Tatagulan mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulan mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu. At ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan niting mapakumbabang tapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi. Ikang ganap a Kristiano, ban kanita ing pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Yan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ing pati ning yatu, ya ning tula kung kupas. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning imbut ku. Ing anak mu man, a keka kakaulan, i Jesus a bandidu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king balat, ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani aduan ku. Nung miras na sa ing taulit kung oras, agad meng pakit kaku. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, at Jose Pepe Hison. Birthday Thanksgiving da di Father Roelio Yambao, Estelita Ordonez. Speedy recovery, Gina Navarro. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, at Lina Bonus. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, William and Patricia Velasco, Maria Bianca Lansang, Maria Pineda. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Fernando Senior, Juanita, Sheila death anniversary, Jose, Maria Corazon, Diosdado Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Joselito, Javier Senior, Teodora, Emiliana, Melquiades, Maxima, Esther, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul ka King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ini na pu ing kalabing metung a aldo niting banal a panaun ning Pasku. Bang kanita, abe-abe tang matampang ganap kaniti, aminan tala pa at pagsisian ding nanumang kasalang gewa tamu, manyad ta pantawad at pakalulu king Ginu. Ginu, ika ing Dios ning lugud, ing mitatabi king takut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing ating upaya babo ning kalikasan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing tinubud ning Ibpa ban iligtas ing meto yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, o sala ring sablang bansa, ipagkalub mu sana kekaming tula ning alang kupas a kapayapan, at katmuan mu kami king sala mu, antimo nung makananu mung kitmuan ding pusu ring kekaming pipumpunan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu mu namang mikakalugud. Ala pang bitas nang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu ing manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi ya at patutuanan king tinubud ne ning Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninumang mipapasyag king Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at manatili ne man keya ing Dios. Maging ganap ing lugud kekatamu, ban malyari tamung marap alang takut king aldo ning pamanukum. Uling keti pa king yatu, ing bie tamu kalupa na na ning kang Kristo. Ala yang kayabe takut ing lugud, uling tatabi na ning ganap a lugud ing takut. E pa ganap ing lugud na ning ninumang ating takut, uling ing takut kakambal ne ning kaparusan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa sumuyu la keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul, alang pamangabiran, king kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa sumuyu la keya. Ding ari ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa sumuyu la keya. Sagipan no ring pakakalulung keyang daralung, at ding taung mipayumburisan a mangailangan kasaupan, lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ligaya kang Kristo a mipahayag king mabilug a yatu, ligaya karing sablang maniwala keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat dang kinabsi ring ati 5,000 lalaki, agad-agad nong pepasake nang Jesus king bangka ring alagad na. Inutus na king magpauna no Betsaida, king kangatbang pampang ning dagat-dagatan. Samantalang iya, paulian na no ring tau. Inyang mebengi na, minukit ya king bunduk ban manalangin. Atiu ing bangka, libutan ding dagat-dagatan. Samantalang i Jesus atiu magdili-dili king mamala. Ikit na lang magkasakit babagse ring alagad na, uling makasalangsang la king angin. At inyang ganing aldo na, pintalan na la. Lalakad ya babo ning danum. Lagpusan na no sana, dapot ikit deng lalakad babo ning danum. Bala ra multu ya. Inya mipakulisak la, uling ikit de ngan at mitakutan la. Agad yang migsalita karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus, magpanatag kayu." Sinake ya king bangka, at ing angin tinuknang. Tutu lang mengapamulala ring alagad, at e ra balu ing karelang isipan. Uling e ra pa aintindian ing kabaldugan da ring tinape, ni e ra abut isipan. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. Gusto ko po itong huling salitang binanggit ni San Marcos. Uling e ra pa aintindian ing kabaldugan da ring tinape, ni e ra abut isipan. Dahil hindi pa nila naunawaan ang kahulugan ng tinapay, at di nila matarok, no, di nila maabot isipin, no, ang kahulugan nito, no. Alam ko po, pag tayo pinapakain ng ating mga magulang, hindi lang tayo pinabubusog, hindi lang tayo para masarap, mapasarap, no? Masarap ang ating kain, kundi ang kahulugan ng pagpapakain sa atin ng ating mga magulang ay dahil mahal nila tayo, no? Dahil meron silang malalim na pagmamahal sa atin, no? At kinakalinga tayo, inaaruga nila tayo, no? Pero pag ang isang politiko, lalo na ngayong mga panahon nito, ay binigyan ka ng something-something, siguro sa isang inosenteng tao, sabi, "Binigyan ako ng pera nitong politiko, o kaya naman, eh, siguro sasabihin natin, eh, tinutulungan ako nitong politiko. Pero meron din pong magsasabi, nagpapaboto sa susunod na eleksyon itong politiko kasi binigyan ako ng pera. So, pwede pong iba-iba ang kahulugan nitong mga pagbibigay, itong mga tao. Pwedeng iba-iba yung kulay na makikita ng bawat isa sa pagtanggap ng anumang bagay, no? Lalo na sa mga politiko, no? At dito po sa ating ebanghelyo, doon ko kayo gustong dalhin, no? Kasi dito pong ating binasa ngayon, eh, halos katatapos lang ng pagpapakain ng Panginoon sa mga 5,000 katao, no? Na pinakain niya, binusog niya, na yung 5,000 katao at mayroon pa silang mga tira-tira. Tapos nun, and ang kasunod na eksena nun, eh, yung madaling araw, kasi naglayag na yung mga alagad papunta ng ibayo, sa ibang ibayo, na at habang nasa kalagitnaan ng paglalayag itong mga alagad, ay naglakad sa ibabaw ng tubig ang Panginoon, no? Habang malakas yata yung alon at saka yung hangin, no? Kaya akala nila siya ay multo, no? At nakita niya ang paghihirap nitong mga alagad, no? Habang sila'y papunta sa kabilang ibayo, no? Kaya nakita niya ang kanilang paghihirap, no? At nakita rin ang pagkasindak nitong mga alagad, lalo nang makita siya. At doon sinabi ng Panginoon sa kanila, "Huwag kayong matakot. Ako'y si Jesus. Magpakatatag kayo." At siya po'y sumakay sa bangka at tumigil daw ang hangin. At tumigil na rin yung alon, no? At doon nga po nabanggit ni Marcos dito yung namangha yung mga alagad. At hindi nila lubos maisip, matarok itong mga pangyayari. At sabi nga ni Marcos, hindi pa nila naunawaan noon ang kahulugan ng tinapay. No? At siguro po, mangyayari lang yung maunawaan nila itong mga pangyayaring ito ng mga alagad, siguro after the resurrection na. No? Doon nila mapagdugtong-dugtong ang mga bagay-bagay. Kaya pala, no? Kaya pala napabusog niya tayo. Kaya pala nakapaglakad siya sa tubig, no? At sinabi niya, "Huwag kayong matakot, kasi siya pala ang Anak ng Diyos. Si Jesus, ang tagapagligtas." Kaya pala, at sa Kanya, hindi man pala tayo dapat matakot, hindi tayo dapat pagambala sa buhay. At tayo rin po, tignan natin yung mga bagay-bagay na nangyayari sa ating buhay. Kumakain tayo, nakakapaglakad pa tayo, humihinga pa tayo. Kung titignan niyo po, ang daming nangyayaring magagandang bagay sa ating sarili, sa kabila nitong pandemya. Ano bang mga kahulugan nito? O kaya, kung minsan, yan, meron pang ipinapanganak na bagong miyembro ng pamilya. Ano bang kahulugan nito para sa atin? Baka makikita lang natin, eh, ipinanganak si apo, nabusog tayo. Sana sa likod nitong mga nangyayari sa atin, tinatanggap nating biyaya, makita natin, makilala natin, kaya pala nangyayari yan. Kasi kasama natin ang Panginoon, ang Emmanuel. At sa Kanya ay hindi tayo mapapabayaan. Nawa'y ang mga nangyayari po sa ating buhay ngayon, eh, hindi lang natin makita. Hindi lang yung mga obvious ang nakikita natin, kundi maging yung malalim na kahulugan nito sa ating buhay. At ito nga ay makita natin ang Diyos sa likod ng mga pangyayaring ito, na parang sinasabi sa atin, mahal niya tayong lahat. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat, na maraming magagandang bagay na ginagawa ang Diyos sa atin para sabihin niyang tayo'y kanyang minamahal at tunay na kinakalinga. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Para kang Papa Francisco, ding sablang obispo, pari, relihiyoso, at magpari, kapmanu sana ning Ginu karing espiritual nang kalam, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Para king meto yatu, panuanan ne sana ning Ginu king keyang kapayapan, at pamingwa ne ing keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Para karing masakit, pakayapan no sana ning Ginu, at kambilan na katamu king sablang sakuna, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Para king kekatang parokya, panuanan ne sana ning Ginu, kapamilatan ning panyulung ta king kasalpantayanan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami, busal ning ligalig mi't takut. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, gawan mu keng karapat-dapat karing labis-labis mung kanuanan, kapamilatan ning pamanyaup mu kekaming mibie-bie agpang king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Potang dirim la ing tiub na ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing uli ning yatu, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang ala nong sandata ning tau, potang ding sundang gawan dong panyaru, potang tinuknang ing sablang sikalul, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning kapayapan, tanggapan mu sa ing kekaming debosyon at katapatan, at kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo, sumulung sana ing pamakikasundu mi keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man kaninu, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ligaya na sinlagbusal mi, binayu ming ketawan king alang angga nang larawan. Uli na nita, kabe ring sablang koro ring anghel at arkanghel, at ing kabilugan na kapulungan karing banua, daralit ming alang tuknang ing kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ing sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad tangan pu, nya masya ta ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod o Synodality. Itamu ngan pu, makatalakad kami arapan mu, o Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talatayid mi, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, maging sikanan mi ya sana iting sakramento. Ituru mu ke sanang munye matampang ulaga king sablang mayap a ipagkalub mu kekami, at ituru mu kaming magsikap para king bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kapagmasusyan tamu, mete tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.